Thank God. Yeah, abeg, you get wetin dey inside this box, ba? I wan sell am. I wan sell am for 2,000 naira. I don't know whether you go fit me buy am. Na wetin be that? Eh? Wetin be that? The game be say I no go tell you wetin dey inside, but wetin dey inside fit big pass the 2,000. Wetin dey inside fit big pass the 2,000. Okay. So if you buy am 2,000, you fit gain, and wetin dey inside fit no reach 2,000. You understand? Na just the game be that. So you dey ready to buy wetin dey inside the box? So wetin be that now? I wan know wetin dey inside. If I tell you wetin dey inside, the game no go make sense again. You no understand? So na mystery box be this. So something dey inside. Understand? Feel am na, feel am make you see. Hold am, hold am for hand. See am, you see as e heavy, abi? Okay, okay. So na 2,000 naira I wan sell am. Wetin dey inside? So you go fit buy am? No problem. Eh? I must see. Okay, alright na, alright na, dey wait for you. Okay. It's 2,000. Okay, thank you, thank you very much, thank you very much. So now, let me open the box so I will take wetin dey inside. So Bros, carry am, na wetin you buy be that. Bros, wetin be this now? Eh? Wetin be this now? That is the Na 2,000 something be this. Na the game be that. So you don buy am, so you don buy am. Understand? So, No, bros, give me my money o. Eh? No, give me my money. Wait, calm down first, calm down. You know say I first tell you say wetin dey inside, e fit no reach the 2,000, or e fit pass the 2,000. So Oh, you this choose one no reach 2,000 now. Eh, na the game be that now. So me, I Give me my money o. Eh? I no gree. Give me my money. I no fit buy this thing 2,000 now. So me, I don go because No, give me my money o. Give me my money. Wait, wait, No, I no gree. Give me my money. But you choose, na you choose the box. But I no like Okay, now let's assume say wetin dey inside this box na come be pass this thing. You go gree, you go give me, abi no go give me? No, as e no worth the money, I no like am. Give me my money. I no go fit give you that money. No, bros, give me my money o. Wait, wait, Give me my money o. Wait, calm down first, calm down. Ah, your blood dey hot too much. Give me my money. You as you dey sell something here now. No, I no fit buy this thing for 2,000. Give me my money. No. No refund of money after payment. No, I no fit buy this thing 2,000. You sef check am now. Wetin sell am for me for 2,000? Wait, calm down, calm down. Ma explain. Na me get the game. Wait, ma ask am. Ma explain to am. So, bros, I meet am here. Tell am say this box, wetin dey inside this box, make him buy am 2,000 naira. You understand? I explain give am say wetin dey inside this box, e fit big pass the 2,000, or e fit no reach. You understand? So he choose to buy am. And you don buy am for am, the same man give am the money back. You dey Baba, but if na you, you go fit buy this thing 2,000. Give am him money now. Just give am money now. Give me my money o. I no fit buy this thing 2,000. Give me my money o. But you No, I no like am. Give me my money. The girl no help now. I will buy am 2,000. Oga, you don buy am, you say don buy am. So nothing dey give money there. The girl no come be that. I no gree at all, at all. Give me my money. I no like. I no like am. Water is life. Drink the water. No, I no gree. I no buy this water 2,000 naira. No, give me my money. I no get the money don go. You no dey go anywhere. You no dey go anywhere. Give me my money. You say you no go anywhere. Yes. Bros, you know say you dey inside where we dey do this thing. So you no know how the matter be. So just calm down. The girl no go work. I dey tell you say the girl no go work be that. Just give am. I no go fit return the money. Why you don buy am? No refund of money after payment.